Pini abangke tarik 14 lo, lasi la tarik 14 arni abangke, pini abangke ilitum chinghon angjir Rublin Phangchopi, alangli pini ke Karbi aron atang pen, patumi pen neli kepachini labangso ajai mek aputhak pini ke Karbi Adam Asar ingthu ponpo. Lasi labangso church hem lo, tangte tangte langjo. Lake 26 Duarbagori angkang along, ladak Dipluso AG Church, AG Church amondir members youth along alangli akorjang ako sitame alangli ke pini Rongphem kedunji abang chinghon Muso Rublin labangso mondoli along alangli kaike tame girja kedun pen chenglok, youth akam along pen chenglok, general service along sitame kadokave ta alangli chepadukpik pen lo labangso a-church ahem non tangte langjo. Si tangte lang sitame pini ladak halo kabi aji adim lo. Pini dak halo alangliphan arnam kardom piji adim lo. Lasi nanglitum aphan kecheng pen nangpaklang ponpo. Halo. Lasi labangso church hem tangte lang. Non laso girja hem arlo si pini alanglitum la Rublin lapen Avinash Rongpi alanglitum aphan pangri pangdonpo, ladak halo kedoji adim. Labangso church hem along lo. Lasi adim bihek monit kedopik ta chejang-edet tahai lo. Seta halo chinghon angjir Rublin lapen Avinash Rongpi alanglitum aphan pini arnam hirjume kehang piji mate pangri pangdonpo. Non Karbi aron ateng pen man peng chipidet pen ladak nangpangniji adim lo. Lasi pini nanglitum aphan aphrangsi nangpachini ke lahenlo. Neli labangso church hem alongsi pini ke alanglitum aphan arnam ardom pipo. Lasi non chengche aphrangsi nanglitum aphan kepachini ke lahenlo. Lasi angton pen neli nanglitum aphan pachinipo. Alangli phi dolang, alangli pei alangli po kavelo. Sitame alangli pinu dolang, pen apisar atum, a-ik atum, aning atum, lahai atum dolang. Lasi lahai sitame latum hala paklangpo dei. Si pini neli ahin pen nanglitum aphan kepachini abang ke lalo. Lasi angton pen labangso video nanglangduntha. Neli nangtum aphan nangpaklang-etpo. Isi ladak ke, isi ladak abangso aphir along abang ke isi gari parking along lo. Lapen ladak non dak bonai bom abang laso kibran ke lake hadak pu Rongphem asor ladak Phangchohem nangkehumriji mate pangri pangdon kevangji hadak kevang pen kesang adim lo pusi latum non klembom atum nangpachinilo. Isi ahirjume kehang pidunji ke kenangsot lo. Lasi nanglitum ahirjume hang piduntha. Ladak halo, ladak pu pen Rongphem atum dak nangkachingtonji adim lo. Dei. Dei. Pen hala pu abang ke ha-an ketun lo, non thik bom lo. Ketun kedang atum lo. Si pini arve ke ta kedokok pen apotsi ketun kedang atum ta mesen pen patap nangkok lo. Nang ne dei. Boiler ok, thak ok lo. Lake. Ta nangtum aphan neli ketun kedang adim nangpaklang-etlo. Dak phak ok, vo ok, lang ok, lapen hanpar vo ketun, an ketun adim lo. Lasi ako along along tame nangpaklangpo. Kisi kedang kopipi ma, nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lake dining hall ho. Kecho kejun kipi adim lo. Lake kecho kejun adim lo, nanglitum aphan paklang ponpo. Ladak lo kecho kejun kebi ke. Pen ako pu abang ke kadokave keduk kangni adim lo de. Tang-et lo. Lam me-o di. Nanglitum aphan nanglam bom o. Si dak ahem lam le mati di ladak non abang ke ladak keduk kangni adim lo. Si nangtum aphan nangpachini lapu along tin nami dan nangpaklang lapu de nanglang lo. Selfie point along lo. Lahenlo pini Karbi aja atum lo. Nangporhi dun non. Rublin and Anias, Avinash pu bo, Avinash. Nana ke adia lo yo. Alangtum apori angbong pen akesar lo, klangpo. Lake pini ilitum amuso Rublin achiklo pulo. Alanglitum pori angbong pen. Lapen alangli alanglitum la non itum amuso Rublin hedi. Labangso apunu lo, lapen pu abang ta apunu. Di, latum pori arong paklang-et po. Aluhi aphan inghong prong lo yo. La ahem along lo. Non nangle lang ma? Jo, inghong prong lo di aluhi atum aphan hedi. Oi, general kedo adim lo ho. Paklang, paklang lo di. Ke general kedo adim lo. Di. Aluhi atum aphan inghong pet lo di, paklang-et po. Lali atum dak rong isi atum lo, rong asar atum dolo, Ronghang asar dolo, lapu lake Ronghang asar lo. Lamsar lo. Lapu lake Lamsar, Lamsar lo di. Dan punu ke Lamsar pini itum amuso Rublin, alangli Karbi Adam asar kangthur, chihu chiput alamsar lo, nanglitum aphan labangso channel pen nangpachini lo. Alangli men Bokoram Tokbi. Pen pu phu atum lo, pu-ik atum lo, pu-ik atum halo, do-et lo, rong asar atum anta nangdo-et lo. Rublin apunu, apisar. Le, apisar lo, pini muso Rublin, kata a-ik, apunu. Apunu lo. Apunu lang di. Lason thak lo, poriar atum saisi lo, lapu puni ong lo. Pura Terang asangho ta lo. Lake lahan lo, lata Rublin apunu lo, hem isivet lo pini Karbi aron ateng pen Adam asar kangthur alangtum poriar lo, lapen pu la ne lata akleng lo, lata poriar angbong lo, pu lata kalang lo. Alangli punu apok lo. Punu lo ne ka apisar. Oh, apisar abang di. Apisar. Apisar apok lo lake, je alangtum pei ke isivet lo, ke-en ta, lalo. Pen pu lata son thak lake rong asar lo, rong kangbura lo, lata Rublin kasalo, amumu. Punu. Apunu. Di, rong asar lo, di. Nangpaklang lo pen pu la. Nin job lo di. Pu na son thak lo. Lake Rublin apinu lo de pini. Pini Rublin arong pen kedunji abang hedi, apinu lo. Lapu alam abang ke aluhi atum lo, nangchetongdun bom lo yo. Aluhi kanghong lo de. Pu atum anta ho. Lapu ke dak Ronghang arong basapi lo. Lo, pu. Nanglitum anta nangdun mesen lo. Aluhi kanghong lo. Lake pini rong pen kedunji abang hedi. Pu nanglang ho, pu, pu, pu nanglang. Pu lang ho, pu, pu, pu lang. La pini lake rong pen kedunji abang he. Itum amuso Rublin aphi phi lo. Alangli aphi pini aso ausa. Aso amung. Aso usa. Anta alangli chephek kang lo. Lasi aluhi atum vanglo bon. Gari en un bompo. Aluhi atum vanglo. Rublin apisar lo. Lahelo kesar nai lo. Nanglitum aphan nangpachini lo ne chini arpen. Non aluhi kanghong lo. Hala wedding atum lake. Dori, dori. Bom la. Pini lake itum pastor lo pini, alang mondoli pensi biya kangthir pilongpo. Dei. Koson lo pastor, nang non pastor akam klembom ahut, church minute kepilong nangkedeng ponlong ke ko-an lo nangli laso channel pen kachuruji aphan non Rublin aphan? Ning arongpik lo lapuson abirta mate lapuson keklem ke ning arongpik athe lapuson thak ke kompik penang atum ke seta pining labangso along chinghon nangji Rublin lapuson keklem pon thek ke le ten atum to mondoli si do-an ta ning arongpik lo. Lapen ove kebi atum aphan pilo thanji? So ove kimi ta lapuson klemlo pote ko-an along doji dei lapuson jo. Anam kardom piji abang itum asar lo, Reverend Mensing Ingti alangli henlo pini itum amuso Rublin aphan church hem along anam kardom piji ahirjume kangthir abang. Dei, nanglitum aphan labangso channel pen pachinilo. Lapu ke pastor lo, lapu ke deacon lo. Alangtum si pini dengponpo, program do-an sitame, kevang an aluhi atum aphan sita, alangtum si dengponpo pen mesen pen alangtum pachunponpo. Dei. Lahenlo pini ilitum amuso Rublin apinu lo, alangli si le kadokave alangliphan pangri pangdon akam an keklem, kesi kedang pen chenglok. Lapen alangli non biya kangthir kepidun thek lapu-an ta alangli chepaduklo. Lasi alanglitum ni-i kevang ili kangbuk seta alangtum do pamelo. Lapen alanglitum pini ke alangtum aji dingklo akemang pen pini ke kechunlo. Lasi mo pen kadokave alangtum aphan paklanglo. Aluhi kevang an kami lapen lake apinu lo. Si pini alang pen pini ke alangtum hem kaprek kaprek si dopo. Alangtum aphan pachilo. Alangli men ke Kungri Hemsekpi. Lalo pachilo. Lasi lahenlo nangtum aphan pini itum amuso Rublin, alangli lata ani apok lo. Lasi mo pen alangli Rublin apinu laso aningpi lo. Lasi lake ani apok lo. Nanglitum aphan anuttin aphan nangpachini-etji, lasi nanglitum nanglangdunnon, nanglitum chini-etpo dei. Lapen ako nangpaklang thu la. Lake Rublin apisar apok lo, lapen lapu ke anipi. Dei. Ani lo, Rublin ani apok lo. Lasi nangtum aphan nangpachini-etlo, la ne channel pen mo pen ta anu anu aphan nangpachinilo. Lake apisar apok lo lake. Nisot lo dei. Lapen lake ani lo, lata nisot lo. Pen pu-an abang ke chepho cheru lapulo. Pu-an atum ke ho. Jo. Lake dak mondoli si nimarli atum lo. Lake ilitum amuso Jilika. Jilika aphan chepilo la, lake non pini hedi ha rong pen kedunji abang. Rublin hedi, itum amuso Rublin amu apok lo dei, alangtum korte te lo. Lake amen ke Jilika Phangchopi. Lasi nanghin pen pilo message si pidunji? Pidunji alam abang lapulo. Pini ke pini marriage abang ke neli te akleng si lo. Si kadokave aphan ta choro lo mane, alang pini lason lo pa abhai ko mate alang monit atum anuttin akanghon akangjinso lapen arnam akangjinso ajoksi alang pini lapuson biya kangthir mane marriage kangthir alang lason pini apot neli ahin pen sitame kadokave atum aphan sitame ahirjume mate choro parpik lo. La-an pen neli la. Pachini pon-etlo dei. Pini katu angton nangpachini pon lapji, nangpachini pon bomji dei. Rong pen atum dak nangkesang adim lo. Atum akla non nangle laplo mati dei, monit nangtum aphan paklanglo mati dei. Accha, kedamtang arni pen alangtum ongdung kachesik, arni ke-ong pen alangtum kachesik pen pini ke nangkeplenglo, nanglitum kadokave akardom pen, nanglitum ahirjume kehang pidun pen ajoksi neli channel hui pen tame nanglitum aphan pachinilo. Alangtum mesen pen dak Dipluso Phangchohem alangtum kevangji akohumri pen nangle pamelo. Lasi non abang ke sa kejunpo, nangle laplo jo, pu ni atum an setame, sa atum aphan nangpaklang thulo, non abang ke sa kejun apor lo. Lasi kevangji dolang tahai, ano ke sa junpo. Ano, mesen bo kevang? Oh, lapulo, kevang abang ke. Oh, oh. Pu ne channel pen ta pachini ponji pulo. Ka, kevang ke. Thangta siksak se buni atum kevang. Siksak se di. Lang abang mate hat nangchom chom ni. Dipluso anat ke. Non abang ke breakfast po. Non lake pini ke chepadon officer, Rublin officer lo, non Rongphem asor kevang atum pen alangli kardom chipilo, non abang ke breakfast po. Non abang ke arnam kardom po. Non abang ke arnam kardom po. Pen sitame Karbi aron jutang pangri pangdon amei kevang pen sitame kecheng pen arnam aphan ahai chohanglo, ahirjume hangsi mesen pen heloving adim sitame dak Dipluso ahavar itum mesen pen nangle longlo. Apotsi lake ilitum bangphutin aphan sitame arnam kejapon mate arnam ahirjume ilitum chelakha dam nangji. Apotsi pini ladak kadokave chinghon kethe keding atum lapen atheke itum council keja atum, itum chinghon local MAC lapen aparta alangli family atum lapen mondoli kecharipon atum lapen aparta me rong rup sarlar atum lapen kethe keding atum riso aklimang phar kadokave ta itum mesen pen nangle longlo apotsi ilitum non Karbi aron atang keklem ponji dolang, pangri pangdon akam ako itum lasonsi itum sonni angdeng akam dolang. Apotsi ilitum non mesen nangle apotsi arnam aphan ro rap pen lonang ilitum. Lapen labangso kero ahut un hule ilitum aphan kesik kedangtang labangso kecho ahormu itum aphan sa lapen him heihui itum aphan angno si dolo. Apotsi ilitum keru kethai atum aphan ta ardom pirap pen lonang. Lapen kechojun pen okpran mesenji aphan ta ardom rap pen lonang. Lapen pini asai angdeng an tame kepechun peme thekji aphan arnam aphan le itum hai chun lonang. Neli pen japonpo, angdi si chordom. Sining angsong kedo theparpik nanglitum apo kanghon thek Jehovah. O nang arnam apar nam recho apar recho lapen akangchunai kedo abang. Ako lapen pini sita keprek predet pen itum along kedover abang. Lasi nangphan chorore un-e pima nanghirjume pen ilitum Panjang havar pen lapusonsi ilitum Panjangso amondoli lapen itum lasonsi aso pen lapen ladak pachor keparokji aphan mesen men pen itum aphan nangvan. Laso kecho kejun along sita nang. Lapen pini non sonni program do hem, program do chiti dam. Pini labangso program thedung kepleng ponji minister alangli aputhak sitame nangpahirjume tha. Lapen apar tame nelitum Karbi aron atang ateng pen nelitum ong ni akengri kevang pen la kadokave nelitum Karbi aron pen keklem ponji man pen ketusi nangji angdeng dopik. La kadokave sitame nelitum aphan nangpahirjume dun tha, lapen keja abang plang tha. Lapen apar sitame non nangphan kardom lapen kehang thothe lahenlo. Nelitum nangkele un pen pirthe ok kachelanaji aphan labangso ahim lapen labangso kecho ahormu, labangso alang asa nelitum angno pedang no nelitum along dolo, lasi nelitum bangphutin tame kecho kejun aphansi nelitum enpo, lasi choche de aphrang nangphansi hodailo, nangpangthir tha, kecho pen nelitum bangphutin ok apran kemeji aphan. Lapen apar sitame pini labangso keklem kedam keru kethai atum aphan tame nang ongdung ahirjume atum aphan kethai. Lasi non itum nang nangle pen nangphan rolo lapen kecho kejunji aphuthak nang pen ahirjume doji aphansi do-an sang pen itum aphan kapejok dak Jisu Khristo amen pensi nangchoro. Amen. Chonte kosonlo lake. To one day na. Anke Rongphem asor kevang lo. Lang nang dei. Lahai kevang lo. Side. Mesen bo sir. Aphrang ke hu inglong si kedo ke. Oh, dak ta hem dolang. Ada ke non ta do di. Do. Chengsi sa kejunji aphan. Oke. Manpeng kachingli angdeng lang nang dei. Bangso aman pen ajok nangphan hodai lo pen labangso akhi altar pen bala atum, pini nanglingno, lapen monit aong ani thong lo, vanglo, lasi la nangphan hodai tang an aman pen ajok tame nangphan hodai lo po. Lasi latum la chinghon jingje lapen korte pini pen ke nangsomar lapen nangpachor tanglo, nang alangtum aphan akai chethelong nang vengtik an sining adon lapen sining luletik adon, longle luletik adon thangthak. ningkan suri suri adon ason peplang ra alangtum ocheng tung along chandi chanjai pen alangtum aphan nangpahirjume dun nangpo. Lasi nang pen kaiketa ning kangsam apar ning kangsam alangtum pinanso angbong tame alangtum kaiketa kachinghon thekji, kachinghon cheroi thek ason ata hirjume pinonpo. Alangtum along nang karjong pen kaiketa alangtum achethe akai along nang kaiketa pahirjume dunnon. Lasi non itum labangso aphi adak pen itum la nangphan akahodai tang an angbong. Non nangphan hodai tang an nang ahirjume alangtum akai along nang pahirjume tanglo pusi Papi abang ta Jisu amen aphan arnom lo. Amen. Praise the Lord. Praise Mesen bo. Mesen bo. Mesen bo. Non abang ke don atum. Ladak chopade chopade atum aphanta pi-etlo. Lapen a-ong nihu atum aphanta pi-etlo. Acheklemar atum aphanta pi-etlo. Lapen acheklem muso atum aphanta pi-etlo. Lasi kadokave manpeng abang ke non atak kachingde ketanglo. Lasi akaprek angdeng le mo damthulo na, de dak pen ako Karbi aron dak aban apeng chingde tanglo. Lasi non abang ke hadak ako Arnam aron church hem kepon thuji aphan ilitum ako lang pon thule.